بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وألهمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah. Di male ni, insya-Allah, kito nok kecek tente masalah apo ni, Taliban ni. Tapi sebelum daripado nok kecek, lebih kurengnyo deh, mohon setiap ore yang masuk pakat share banyoklah, insya-Allah. Alhamdulillah, male ni nyo iaitu male Sabtu, hari Jumaat, dan perkembange deh, lebih kure apo yang kito telah kecek 2-3 hari kemaren tente masalah ore panggil Afghanistan, ยุค Taliban deh. Taliban selepah daripado tahun 2001, setelah diserangkan oleh Amerika, maka jatuh kerajaan Taliban di masa tu. 20 tahun kembali semula. 20 tahun kembali semula. Jadi, sebelum daripado kito nok mari วิเคราะห์ lebih kure lah deh, apo yang kito buleh wak buah male-male lah deh. Jadi, berito terkininyo iaitu beribu-ribu ore hok yang masih ore Afghanistan, hok yang dulu mereko pernah kerjasamo dengan Amerika, dengan Europe, dengan NATO deh, yang hata tentero, tak kiro lah tentero Perancis deh, British, Jerman, nah, semuolah ore-ore yang telah bekerjasamo, jadi tali baruk dan sebagainyo lah. Jadi mato gelak, tali baruk, semuo. Mereko ni panah deh, panah punggung panggil, tak sedak nok duk lah. Mako hari pertamo setelah diisytihar bahawo Amerika akan ambik deh rakyat Afghanistan hok yang suko rela nok gi duk di Amerika dan kecek dengan Jerman deh, kecek dengan Perancis, kecek mace-mace lah. Mako, nah, hari mulo-mulo tu supo kito duk royak tu lah, iaitu berlaku perkaro yang kito mengerikan. Maknonyo raso sedih lah deh. Duk bergatung kok taya, bergatung gapo. Lepah tu hari keduo, hari ketigo, hari empat ni tak dok apo lah deh, tapi ribu-ribu lagi pakat duk tunggu. Sebenarnyo buke kato semuo ore hok kerjasamo. Yo ore Afghanistan deh. Ore Afghanistan. Yo puok ni ni puok suko hijrah yang lamo-lamo doh. Kabul-Kabul tu iaitu Kabul. Kabul, Kabul moh kito duk panggil tu ore Kabul. Kabul hok duk kok Jala, deh, duduk kok Taning, duduk kok Naro, duduk Bakok, duduk Kabul semuo tu daripado Kabul. Kabul itu nung di เมืองหลวง atau ibu kota Afghanistan lah. Kerano mereko berperang dah 40 tahun lebih dah. Dah duk pere maso Rusia dulu lagi. Lamo duk pere. Dah. Lepah tu pulok dengan Amerika, dengan apo semuo pakat pindah, hijrah. Dan mereko ni suko panggil yo ore-ore Arab, dak, ore Arab, ore Pakistan, India, Afghan ni banyok hijroh. Banyok hijroh. Yo tak supo ore kito. Ore kito ni, ore Melayu ni ado penyakit homesick, bahaso Inggeris panggil. Homesick ni nyakit ingak rumoh. Jadi tak po nok gi mano. Deh, gi mano pun kelik, gi mano pun kelik, yo tok gi. Deh, yo tak supo ore Arab, tak supo ore putih. Puok ni ni jenih suko hijroh. Deh, gi duk ko lua negaro, tak kiro duk di Amerika, duduk rato-rato. Seluruh dunio puok dio ado nyo. Deh. Cari make, deh. Lepah tu dio pana puok ni, puok bijok-bijok. Deh, ore Pakistan, ore India, ore menego semuo. Deh, demo menego banyok ke. Gi duk mano kayo. Deh, mai duk ko rumoh kito menego lalu. Deh, gitulah. Deh, supo ore Cino, ore gapo gitulah. Dan kito yakin bahawo buke semuo kato hok nok ลี้ภัย hok takuk. Apo kato ado kapa borong lagu ni gak. Deh, tak dok keno paka pasport, tak dok keno paka apo gak, paka selalu doh mari. Deh. เที่ยวบิน hok mulo-mulo, hok tarik pertamo sakni tu, hok kato jatuh, tak tahu jatuh di mano. Duk bergatung kok taya semuo sakni tu. Gi sapa di ค่ายทหาร Amerika yang ado di kota tu lah. Nah, alah tu. Dale ni ni masih ribu-ribu lagi duk tunggu, duk nok tubik gi, tak kiro kalu buleh gi Amerika pun tak apo, buleh gi Kanada pun tak apo, buleh gi Jerman pun tak apo, asalke negeri Europe je. Deh. Sebab jadi mereko duk tunggu, doh ribu-ribu masih duk lekak lagi. Deh, belum. Sebab kapa tu teluh berapo ratuh yo. Deh, ambik sekali dan hok Amerika telah ambik doh lah 3,000. Lebih kure lah. Nah, sekali denge ore-ore Amerika sendiri duk kijo dale Afghanistan. Deh, duk kijo, mari duk kijo, duk wak gapo semuo lah. Lepah tu, ore duk kijo denge dio, deh. Dan hari ni pun negaro-negaro lain pun supo tu jugo. Contohnyo Turki, negaro-negaro lain pun masing-masing ambik rakyak kelik dulu. Kerano masalah ni ni tak dok jelah lagi. Kato Taliban ni nok gi kok mano. Deh. Dan cumo gak perkembange lebih kurengnyo iaitu Taliban, nah, iaitu Ghani Baradar. Nah, iaitu ketuo bahagie politik hok duduk di kota dulu ni telah kelik sorak di Kandahar. Nah, sorak denge jupo temu, apo ni, mesyuarat denge etnik-etnik, kabiloh-kabiloh, หัวหน้า kabiloh, panggil ketuo kabiloh, dan ore-ore hok duk jadi mato kaco masyarakat lah, pembesar-pembesar di wilayah-wilayah seluruh lah. Deh, untuk nok letok kerajae baru. Deh, kerajae Taliban dan, apo ni, al-mutahaddis atau jurucakap โฆษก hok Taliban sakni tu telah jelas bahawo Taliban tak akan merentoh denge caro demokrasi, tidok. Caro ประชาธิปไตย tidok. Kerano mereko berperang 20 tahun. Mereko berkato bahawo duk kace pere 20 tahun ni denge Amerika tak dok buku gapo untuk nok i'la kalimatullah, iaitu nok meninggike kelimoh Allah, nok mendirike syariah Allah, nok mengetoh, nok tubuh negaro Islam. Jadi pasal gapo? Deh, kalulah 20 tahun mati ribu-ribu, akhir sekali gi duk mengetoh turuk barat, tak dok pasal, tak dok pasal. Sebab tu mereko sebenarnyo nok memeretoh secaro Isle. Deh, nok tubuh negaro Isle lah. Nah, cumo malameh ciri-ciri sakni tu belum jelah, tapi dio, apo ni, โฆษก dio kato Taliban 2021 buke, tok serupo denge Taliban 2001. Taliban 2001, kalu kito kembali semaso 20 tahun dulu, maso Taliban meretoh mulo-mulo dulu, iaitu koh maso tu tu ore tino semuo, Deh, keno paka burdah, keno tudung semuo. Dan ore teloh, ore panggil tanyolah, kato Taliban ni nok suruh tudung, paka kain kelubung supo dulu ko, pah tu pulo ore tino tak leh tubik kijo ko, tak leh mengaji ko, tak leh, semuo tak leh ko lah anu. Dio kato hari ni nyo ore tino satu juzuk daripado masyarakat, mako dio akan bagi peluwe. Bagi peluwe kepado ore tino. Deh. Akan bagi peluwe untuk ado peranan atau ado peran, ado บทบาท dale negaro ore tino. Dan telah, nah, dan buko luah deh di hari ni. Nah, iaitu Taliban jugo tawarkan, tawar maknonyo sendo lah. Kalulah ore-ore hok yang pernoh jadi menteri, dengan kerajaan-kerajaan dulu pun ado tawar ตำแหน่ง gapo semuo, maknonyo nok kijo samo, nok wi buleh. Nah, kerano hari ni nyo dasar dio nyo iaitu ore panggil Afghanistan muwahhadah, iaitu Afghanistan satu. Nah, jadi nok wi jadi satu Afghanistan. Jadi nok wak lah no, semuo nok wi pakak duduk bawoh naungan pemerintahan Imarah Islamiyah, iaitu kerajaan Islam yang dio akan tubuh. Ha, deh. Jadi ado tawar, ado tawarkan ตำแหน่ง-ตำแหน่ง, pangkak-pangkak untuk ore-ore tertentu lah. Dah, buke kato ore hok yang akan dapat memerintah saat ni tu hanyo kepado ore-ore dio sajo dok. Tapi ciri-ciri pemerintahan ni napok lah. Napok ciri-ciri saat ni tu, nok gi hok dio yak saat ni tu ore panggil ado majlisul hukum. Majlis hukum ni, nah, kalu kito di tepak kito ni panggil สปสมช lah, สภาความมั่นคงแห่งชาติ. Tapi hok iyo ni ore panggil majlisul hukum. Supo Iran ni ado majlisus saurah deh. Majlis siyanatud dustur atau majlis nok jago unde-unde deh. Maknonyo ทหาร semuo duk bawoh puok ni lah. Dan hok Taliban ni pun napok nok gi kok tu jugolah. Ado majlisul hukum. Pah tu majlisul hukum tu ado Amirul Mukminin. Amirul Mukminin sebagai pemimpin tertinggi lah. Deh, sebagai pemimpin tertinggi. Dan hari ni nyo ado calon beberapo ore lah, hok jadi ketuo, hok jadi barisan depe dale kerajaan atau dale harakah geroke Taliban saat ni. Sebab tu napok, nah, hok duk kito duk nok napoknyo iaitu bahawo betuk saat ni tu nok gi ko ado majlis tertinggi memerintah negaro. Nah, jadi askar tentero semuo duk bawoh ni dan kito tak syok bahawo ore akan ado บทบาท sini tu terdiri pado ulamo lah. Terdiri pado ulamo-ulamo lah. Bendo-bendo ni lah akan berlaku nanti, yo tak lamo bendo ni deh. Jadi akan isytihar negaro Islam tu tak lamo. Cumo supo kito duk royak lah. Jadi ado cabare-cabare. Dan ความท้าทาย cabare tu banyok. Dan hari ni ni, anok kepado Mas'ud deh dulu, hok duk di, ore panggil Panjshir namo tu, kawase hok bukik sajo tu, deh, isytihar nok lawe kerajaan Taliban. Deh, satu จังหวัด tu, yo ore Tajikistan banyok, ore Tajik. Jadi buke ore Pashtun. Jadi ore di Afghanistan ni 40 juto. Dan 40% tu ore Pashtun. Deh, ore Pashtun atau Pashto. Pashto ni, iaitu dio, bahaso dio saat ni nok dekak dengan Iran lah lebih kure. Jadi ore-ore Afghanistan ni biaso panda kecek lah bahaso Parsi atau bahaso Iran saat ni kerano yo setaro ke, yo border setaro dekak ke. Sebab tu di wilayah sayo sebut saat ni tu isytihar nok lawe. Dan di situ tu Hari ni nyo ado tentero buleh le, tentero tahang hok lari dulu tu pakak gi duk situ. Dale 10,000 ke. Deh. Apo piyo duk nun belake? Piyo duk lek belake? Duk lek belake tu ialah Perancis. Deh. 2-3 bule lepah ni Perancis doh hata gi doh ore dio untuk dok gi jupo doh kerano puok ni ni. Nah, dulu tu duk ngaji di Perancis belako. Duk ngaji di Perancis belako dan dio, Perancis ke duk belake kerano Macron. Neh, ประธานาธิบดี apo ni, Macron, hok Perancis sakni tu telah isytihar bahawa, nah, bahawa takutnyo, bahayonyo Afghanistan, deh, kerano mereko duk kiro kato takut Taliban ni supo dengan Daesh atau ISIS naik di Iraq dululah. Dan banyok mulalah surat khabar tu mula duk tubik kato koh puok Taliban buleh, apo ni, masuk Kabul sakni tu supo dengan Daesh buleh masuk Mosul. Neh, iaitu di Iraq tu lebih kure dengan tentero tahang yo gapo semuo ni tu. Nah, duk cubo banding dengan bendo-bendo ni. Nah, sebab tu walaupun pihok Taliban sakni tu cubo nok tenangkan, nok tunjuk luah, deh, dan duk usaho nok wi dunio terimo Taliban sebagai negaro, satu negaro, satu kerajae dale dunio, deh, satu kerajae diterimo oleh ore semuo. Nah, buke supo dululah, buke supo dulu. Dan dio pun telah isytihar bahawa di Afghanistan tidak akan menjadi tepak บุก, deh, atau tepak ก่อการร้าย, tepak nok ผลิต ก่อการร้าย tu telah isytihar bahawa tanoh Afghanistan untuk ore Afghanistan. Buke untuk satu-satu pihok mai duk tupe situ sini dok. Tapi hari ni nyo, masalahnyo ore-ore Perancis ni wak tubik doh, wak tubik, ore panggil, pendirian bahawa takut jadi tepak seolah atau ikut yo ore ni, negaro ni yo gini. Kalu contohnyo lah, kito tersupo dengan Afghanistan, contohnyo negaro ore hok di mano yo terimo, yo terimo ฝ่ายค้าน gi duk samo, yo terimo gi duk latih gapo semuo, yo takut jadi lah tu, supo dululah. Ha, yo takut jadi situ. Sebab tu membimbangkan deh. Ha, dan banyok negaro Europe gapo semuo. Sebenarnyo bahagie ni ni sungguh kato membimbang. Tapi yo ore putih ni yo gini, yo ado so lagi panggil fardul amril waqi'. Fardul amril waqi' ni iaitu nak kito keno ยอมรับความเป็นจริง dan keno realistik. Maknonyo, bilo Taliban buleh masuk, mako pado ketiko tu, nah, pihok EU ni telah kecek bahawa kito, kemungkine kito buleh kecek dengan Taliban. Dan cubo nok kecek, cubo nok mari semejo, cubo nok mari, dah tanyo betuk pemerintah. Lepah tu pulo hak ore tino, hak hukukul insan, hak ore tino, hak NGO, hak gapo semuolah, hak สิทธิมนุษย์ deh, semuolah. สิทธิการแสดงออก semuo. Deh, mari cubo-cubo nok, ore panggil nok bayangkanlah. Deh, mako bendo-bendo ni ni telah, ore panggil telah timbul lah, lah ni ni. Deh, tapi ore panggil ore putih lah, lah mano pun dio, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda, wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi ma laka minallah min waliyyin wala nasir." Dio, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara." Ore Yahudi Nasara lah, lah mano pun yo tak jah mato doh. Yo tak jah mato doh. Neh, lah mano pun dio keno lek belake, panggil tike belake tu cerak doh. Yo nok wak lah mano pun tak kiro yo, yo hari ni tu tengok kemare yo wak ado belarok banyok kemare. Belarok di seluruh munasabah hari kemerdekaan, apo ni, hari kemerdekaan Afghanistan. Neh, mako pakak bangun, pakak belarok, deh, wak naik dero hija dio lah. Nah, buke dero Taliban doh. Ni mula-mula. Neh, yo main lek belake. Yo main lek belake tu yo mula. Yo mula ni mula wi tak stabil dio panggil. Mula tak stabil. Nah, lepah tu nak jadi kok mano kok rape? Nah, bendo-bendo ni kemungkinan lah kito raso buleh jadi pere ahli. Pere ahli iaitu pere ภายใน sakni tu buleh jadi berlaku lah. Di antaronyo serupo denge anok kepado Mas'ud hok dulu ke, hok duk di Panjshir deh, dulu. Nah, hari ni pun mula isytihar รองประธานาธิบดี kepado Ashraf Ghani, Ashraf Ghani tu pun dah mula isytihar kato iyolah jadi ประธานาธิบดี turut unde-unde apabilo ประธานาธิบดี atau presiden tak ado. Bendo-bendo ni mula dah, mula. Deh. Taliban tak ado, dio tok wak gapo lagi. Cumo hari ni nyo Taliban duk usaho nok wi semuo pihok ado saham dale bentuk kerajae baru dio sakni. Deh. Jadi letih lah. Nah, biaso yo nok wak lah mano. Nah. Jadi bendo-bendo ni yo akan berlaku. Cumo supo nge mari dulu ni sayo, nah, di Afghanistan ni yo ado bijih tu banyok, bijih besi, bijih mago, mah. Dah dio banyok, yo เป็นพันล้าน, dah ribu-ribu juto lah. Dah, cumo kito kato keno buleh negeri sesok. Nah, kito kato buleh negeri sakni tu sesok. Dah. Adokoh, yo, kito lah, kito raso lah, supo denge, yo buke kato yo sesok sangat dok. Deh. Kito raso tak dok sebab gapo leh, sebab yo puok-puok ni, yo ado bijih, ado gapo pun, yo dok ambik senyak curi je banyok cakap doh. Neh, sungguh pun kato Amerika habih. Nah, duduk 20 tahun ni 770,000 juto-juto dolar. Nah, kapa sajo tu leh 40 buoh kapa pere sakni tu, helikopter gapo semuo sekali denge kereto reba ni, kereto, buke kereto reba, kereto Humvee, kereto gapo kat 2000 te deh. Banyok ribu lah. Nah, kereto-kereto gapo semuo ni nge bede sajo tu 600,000. Sayo salah 600,000 putung deh. Bede N16, bede gapo ni lah. Nah, hok duk tinggal di Afghanistan sakni. Jadi, kalu kito kiro sakni tu, yo dulu ni, bismillah. Dio lapih bijih-bijih ni tu, yo Amerika, yo tak bodoh ore putih ni. Dah, yo masuk di mano, yo habih nyok no, yo keno buleh labo mato dah. Dah, royak lah tu, tapi ore panggil, dio ni korek 20 tahun ni banyok bare ni. Dah. Bare ni nyo ambik belako doh, tinggal tak jenoh. Ni serok sungguh, serok tinggal tule. Tapi lah ni tu masih ado banyok lagi lah. Deh. Bahkan negeri tak kayo, tak kayo yo kerano pen yo lah tu doh. Koh dulu tak ado piyo dok royak gapo, kato ado goni nyo. Dah pakat dok senyak, yo tak wak tubik. Yo pakat senyak. Senyak yo dok ambik make. Dok ambik, dok ambik, dok ambik gi. Ha, tu. Jadi, lepah tu pulok, duit ekonomi dio, dio setaro denge ene buoh negaro. Afghanistan ni setaro denge ene buoh negaro. Sayo dok baco tengok, satu-satu border atau satu-satu dan dio sakni tu supo nge border dan denge Iran, dan deh border dio denge Tajikistan contohnyo, border denge Pakistan contohnyo. Mako semuo tu tak kure masuk. Nah, duit sakni tu, cuka semuo sakni dale 200 juto setahun. 200 juto dolar. Dan maknonyo, border dio ado putih negeri, makno beribu-ribu juto buleh, tapi no duit tak ado. Duit tak ado, yo kerajae Trump dulu yo tak ado buleh kontrol. Jadi semuo sakni tu jadi ore panggil, gelak belako. Ore dok bulehnyo mafia, dok bulehnyo kepado Taliban sendiri dulu kek hok dio duk ปกครอง, pah tu ore tu ore ni jadi tak dok duk. Neh. Tak dok masuk Kelang dok lah. Neh, ha, kerano kerajae sat ni tak buleh คุม sat ni tu. Sebab tu, apo kato kerajae Taliban buleh คุม sat ni tu, sebab tu ado นักวิเคราะห์ setengoh kato, buleh jadi kemungkine, buleh jadi deh. Ha, sungguh pun kato hari ni tu, Europe nok sekat duit hok yang, duit hok kerajae sat ni, yo tok se buko deh. Ha, buleh jadi kalu tak tu pun, deh, Afghanistan sat ni tu akan, duit dio akan ado jugolah deh. Kalu yo kerajae sat ni tu, kalu kerajae ikhlas contohnyo, kerajae betul sungguh, ikhlas sungguh, บริสุทธิ์ sungguh. Nah, kalu kerajae Islam ni, insya-Allah, yo duit ado tu. Nah, tu hipung masuk กองกลาง belako ko. Ha, ni ado lah. Ha, jadi inilah bendo-bendo yang berlaku di Afghanistan ni. Ha, sebab tu dah, ha, lo ni nyo pihok apo ni Taliban ni duk cubo deh, ore panggil duk cubo buat perhubunge dengan semuo pihok lah, supayo nok wi berjayo deh. Ha, kerano negaro ni ore panggil, dah, negaro ni apo ni buke mudoh deh. Ha, buke mudoh panggil. Ha, nok tubuh satu negaro, pah tu la ni tengok. Sikit gi yo keno masuk rabuk abih. Tahang-tahang yo sat ni pakai cuk, pakai gapo yo keno masuk abih tu. Pah tu buke duk sekadar tu. Dah, yo keno masuk sistem, masuk rabuk, masuk gapo, nok wak lamak jugok tu. Neh, ha, keno hata gi ngaji, keno hata gi gapo, hok dio jadi palo tahang, palo gapo semuo hok puak dio tu. Hok balik Taliban sat ni. Neh. Ha, itulah. Jadi, situlah kito, nah, cubo cabare ภายใน itu, yo banyok lah. Banyok bendo-bendo yang akan jadi cabare lah. Neh. Ha, akan jadi cabare, akan jadi ความท้าทาย sat ni. Neh. Ha, tu. Akan jadi ท้าทาย bendo banyok. Cumo, nah, hari ni nyo, hok ni berito 12 minit tadi nyo tubik doh lah, iaitu โฆษก Taliban Zabihullah namo, Zabihullah Mujahid. Dah. Dio isytihar Imarah Islamiyah. Dah. Munasabah 102 tahun merdeka Afghanistan daripado อังกฤษ lah. Ha, ni tubik yo rupo-rupo ore hok lain lagi pun. Dan mula, puok-puok ore putih ni mula doh. Mula duk tuduh kato, ha, hok ore tubik belarok mari tu puok Taliban bunuh. Dan mace-mace, mula ado doh, mula ado doh. Nah. Ha. Jadi, dah. Dan supo sayo duk sebut sat ni, bahawo Taliban sendiri sat ni tu, ha, bilo buleh di kerajae dio, dio akan คุม, dah dio akan คุม, apo ni, kontrol dah, masalah menguasai di atah border setaro sat ni tu. Sebab tu nok kato duit tak dok tu, dah, duit akan ado lah. Dah. Ha, masalah nok merentoh semuo sat ni tu, cumo gak duk di atah bijok pana ore-ore dio, tapi ore dio pun cukup doh. Dah. Ha, kito duk tengok tu banyok lah, yo ado cukup doh. Dah, kerano yo pun duk tahu doh kato yo nok bene, nok gapo sat ni tu. Dah. Ha, telah ado doh bendo tu sat ni. Jadi, itulah perkembange hari ni tu, dah, tak dok ชัดเจน mano lagi lah. Ha, tak dok ชัดเจน. Cumo gak kito tengoknyo hari ni nyo Amerika ni พลาด lah. Dan takdok piyo tawaqqu', takdok piyo seko kato nok haloh. Deh, nok inhiyar, nok utuh tentero Afghanistan 300,000 denge 75,000 hok Taliban, deh, denge sekaliguh jong haloh sakni tu. Jamnud diri, seroh diri lah tu ke. Deh, sapa ke budok-budok sakni tu lepa batu ke tange. Deh, kerano takdok pere apo sekaro. Dan Biden sendiri tu, Joe Biden, ประธานาธิบดี, presiden Amerika sendiri tu turung. Nah, peminak dio sakni tu, nah, jadi turung lah kerano ore napok Amerika tubik dale keadae hino ke. Nah, napok keadae hino. Jadi sebab tulah, jadi apo ni, nilah perkembange, lebih kure lah deh. Perkembange hok duk berlaku, lebih kure bendo-bendo yang องค์กร NATO sakni tu duk usaho jugok nok ambik ore dio bawok kelik. Neh. Ni masih duduk dale maso pertukare, ore panggil หัวต่อหัว ni deh. Iaitu pertukare pemerintahe di Afghanistan. Dan, nah, hari ni yo, di Amerika sendiri sakni tu, parti Republican deh mitok supayo pihok kerajae Amerika sakni tu keno menjelaskan tente masalah kapa hok duk ado di Afghanistan, hok dikuasai oleh Taliban, bede-bede, pah tu pulok, apo ni, seperong deh, mace-mace lah. Hok jadi, hok buleh ghanimah, panggil buleh free-free lah deh kepado Taliban sakni tu. Jadi, inilah. Nah. Cumo, Taliban sendiri tu ado beberapo perkaro panggil cabaran lah. Cabaran ni maksudnyo, cabaran ni ความท้าทาย. Pertamonyo, caro nok musalahah wataniyah, panggil caro nok wi timbul ado สันติ, neh. Apo ni, damai dale negaro. Hok tu hok keno usaho, neh. Hok ni hok เป็นวาระแห่งชาติ lah kalu kiro hok Taliban keno buat lah, keno usaho. Neh. Pah yang keduo pulok, masalah keamane. Neh. Hok ni penting benar lah. Nah, nok wi keamane kepado masyarakat, pado negaro, neh. Nok wi ame sungguh sakni tu. Nok wak lah mano. Nah, yang tigonyo, masalah ore panggil masalah deh, การบริหารจัดการ maso peralihe, deh, peralihe atau pertukare kerajae sakni tu. Ado bendo-bendo hok ท้าทาย. Yang keempatnyo masalah dustur, masalah ธรรมนูญ hok atau unde-unde hok Afghanistan ni. Pah tu pulok nok uboh masyarakat nok jadi Isle kerano yo วัยรุ่น hok beranok umur 20 ni ore panggil 15, 18 hok ni tok kena Taliban doh. Deh, kerano yo beranok terlepah Taliban takdok doh. Mako puok ni sakni tu ปัญหา ni, hok duk lari duk seduk ni banyok umur puluh-puluh ni. 20 lebih, duo gapo ni, puok ni hok tok kena ore panggil, tok kena Taliban, tok kena gapo doh. Puok ni beranok tubik tekoh kerajae, neh, hok duk di bawoh Amerika doh. Neh, demo ni buleh main internet, buleh main โทรศัพท์, main gotu, main goni. Deh, ado บันเทิง, ado lagu, ado goye, ado apo. Pah puok ni yo, buke mudoh lah, วัยรุ่น apo semuo, buke mudoh. Kade-kade tokse, deh. Kade-kade tokse, nok mai kerajae Isle ni, nok ngusik yo ore, tu puok Isle payoh, puok tino-tino gapo semuo, deh. Dan mulo doh lah. Supo nge gamba ore tino duk ko keda gapo tu nye sapuh di puok Taliban banyok doh lah. Tu ore panggil cabare. Pah tu pulok, bendo-bendo yang Taliban akan jadi cabarnyo, iaitu masalah perhubunge luar negaro ke, hubungan dengan negeri. Deh, mano nok สถานทูต, mano gapo semuo. Lepah tu pulok masalah berito dale negaro. Berito dan masalah apo ni, حرية التعبير แสดงออก sakni deh. Ore berito gapo semuo. Lepah tu di Afghanistan ni banyok ore panggil ore duk jua mukhaddirat atau duk jua debu ni. Tane canu ni banyok sangat. Dan bendo ni dulu ni, maso Taliban tak dok. Deh. Kerano yo igak sungguh lah. Deh. Lepah tu ekonomi. Situlah bendo-bendo hok jadi cabaran kepado, deh, Taliban saat-saat. Deh. Cumo gok ore panggil la ni tu ore pakat duk hita kepado yo belako la ni ke. Duk hita duk tengok kepado Taliban belako la ni yo. Antaro nok hadak gi kok mano. Neh, nok hadak gi kok mano. Sebab tu, kito ni ado hubunge gapo? Neh, kalu kiro kok, dok kito ni ore panggil kerano yo nok tubuh satu negaro Islam. Sebab tu kerajae PAS Malaysia, nah, kerajae pulok. Ore-ore PAS Malaysia ni tahniah kepado, nah, Taliban. Nah. Hok ni บางอย่าง kato ขึ้นเครื่องบินลี้ภัยส่วนหนึ่งมาจากความยากจนของประเทศไปหาชีวิตใหม่ Yo, nah, meme lah, deh. Kerano susoh, susoh. Susoh ni kerano tak dok kijo, negeri bese tu tak dok kijo. Nah, sebab kele tak dok, gotu tak dok, goni tak dok, yo tak dok po. Sebab negeri dio ni yo panah, kering. Nok tane po, tane po tak jadi mano. Lepah yo tak maju, kalu maju ni tak po yo wak sunga, wak gapo gitu gini tu. Nah, tu di antaronyo lah. ทำให้ชาวอัฟกานิสถานบางคนถึงหนีและกลัวตอลิบันมาก ขณะนั้น Sebab gapo setengoh-setengoh ore sakni takut pado Taliban? Yo ore kapung biaso tak dok takut, tapi ore hok duk kijo denge Amerika, jadi translator atau panggil jadi penterjemoh. Neh, นักแปลภาษา ni tu, nah, apo, ล่าม, panggil ล่าม deh. Apo ni, ore panggil apo? Ore juruterjemoh lah. Ore terjemoh. Dah. ล่าม, ล่าม. Deh, ล่าม sakni tu. Puok ล่าม ni yo banyok. Kerano puok Europe mari, yo tak reti. Puok ni puok ngaji. Cuk ปริญญาตรี, cuk gapo ngaji. Pakat yo duk kijo puok Amerika buleh gaji. Deh. Puok kato masuk Taliban. Dulunyo ado tali baruk. Puok Taliban duk mati nge demo ni banyok ke. Duk mati banyok. Deh. Tapi kemare ni sayo baco surat khabar ado ore duo ore, yo biaso pere nge Taliban dulu. Lepah tu, lepah Taliban kaji jadi kerajae ni, hok pere nge yo, hok duk bede nge yo sakni tu. Nah, hok yang duk pere nge dio sakni tu, hari ni ni, jupo. Tapi jupo sakni tu, dio pun tak dok, ore panggil tak dok balah po karo dok lah. Dan ore tu, hok balik kerajae, dio puji lah kato ore Taliban ni, hatinyo molek yo kato dah. Jadi dulu duk biaso bede pere kali, tapi la ni tu jadi tak dok. Deh, maah semuo lah bagi hok telah lepah. Deh, ni nok oyak. Nah, ore Isle tak po sebenarnyo. Deh. Sebab tu, dah. Puok-puok ni, puok hok takutnyo, buke puok duk kijo ore kapung rakyat, tak dok takut gapo. Ore kijo duk kijo, tak dok masalah gapo karo. Ha, tu kebanyakannyo bendo-bendo bese ni lah. Adakah yo kato orang dalam alam, ni nanti empat Putera Budiman nanti sayo nok jawab sekali lagi deh. Nok tengok masalah la ni duk kecek hal Taliban ni deh. Taliban Sunni ko Syiah? Taliban ni Sunni lah. Dio mazhab Hanafi. Dan ado namo gapo sayo tengok tadi, Haqqani namo tu, ore alim. Ore adab tu yo ni ore alim lah, ore alim besa lah ore panggil. Dah kare kitab pun banyok. Ha, jadi ore-ore dio sakni tu, nah, ore Sunni mazhab Hanafi. Yo Taliban ni ado duo, ado Taliban hok duduk di Pakistan, Taliban Pakistan ni Wahabi. Anu Wahabi. Namo Taliban jugo. Adopun hok ni Taliban ni buke, Taliban ni Hanafi. Mazhab Hanafi, akidoh Maturidi, Asy'ari, hok ni lah, Ahlussunnah wal Jamaah. Doh, tok supo tu di antaro duo-duo ni. Doh. Ha, jadi ni lah. Ha, lebih kure tente masalah Taliban. Ha, jadi itulah perkembangan lebih kure lah. ทำไมซาอุไล่บินลาเดนออกจากประเทศ Sebab gapo kerajae Saudi ni ambik deh Bin Laden tubik daripado negaro, kerano Bin Laden lawe kerajae ke. Bilo lawe kerajae, mako keno tubik lua negaro lah. Nah, ตาลิบันกับอัลกออิดะห์กลุ่มเดียวกันไหม Taliban denge Qaedah ni, deh suku-suku, puok Qaedah suku la ni, puok Qaedah ni pere denge Taliban. Deh. Ha, puok Qaedah yang ado di Afghanistan ni, dio tubuh pulo dan dio bai'ah kepado Al-Baghdadi, deh, iaitu hok Daesh hok di Iraq dulu. Ado situlah. Ado di tu. Tapi hari ni nyo, kito, itulah lebih kurenyo. Deh. Taliban ni. Suku-suku lah Taliban nge Qaedah ni suku-suku. Puok Taliban ni suku. Nah. ตาลิบันกับอัลกออิดะห์กลุ่มเดียวกันไหม Mai. Nah. Ha, itulah lebih kure dah Taliban. Lepah tu kito nok tengok pulok soale-soale hok demo duk tanyo sakni nyo. บาโบ เสื้อผ้าของแม่สองสามตัวอยู่ที่บ้านเราก่อนที่แม่จะเสีย ซึ่งแม่อยู่คนละบ้านกับเรา อยากรู้ว่าเป็นสาคอไหม Neh. Adokoh baju kain gapo semuo sakni tu jadi sako dok? Semuo bare hok ditinggal oleh ibu bapok di sako belako. Kalu bare hok ado rego lah. Neh. Ha, kalu bare tu ado rego lah. Neh. Ha, gitu je lah. Ha, bilo disako gak keno mitok daripado adik-beradik kito lah. Nok tanyo adik-beradik kito semuo sakni. ข่าวว่าตอลิบันข่มขืนและนะค้าฝิ่น ความจริงแบบไหนครับ บาโบ แล้วทำไมผู้หญิงคลุมผ้าไม่เต็มหน้า Kawe kato Taliban sakni tu ข่มขืน deh, rogo ore tino, itu tok betul. Tok benar lah, deh. Ha, kerano hari ni tu pakak duk nok, ore panggil mace-mace ni fitnoh deh. Kerano biaso bendo ni ni. Doh kato duk jua debu tu tidok betul, tidok benar. Deh, kerano Taliban sakni tu dio ore hok berpege denge agamo sungguh. Tengok seteloh mereko masuk keda เสริมสวย gapo semuo, keda jangok sakni tu, deh, ambik cak sapa hite abih. Deh, kok dinding, kok gapo semuo sakni. Nah. Ha, tu. Sebab tu tok supo kito duk pege lah. Cubo terangkan latar belake Taliban. Deh. Ha, nanti tengok male esok deh. Kalu kito de maso gak kito nok kecek male esok lah tente masalah, gapo ni ore panggil, latar belake Taliban deh, lebih kure lah. Adokoh ore dale alam barzakh perlu make dan minumnyo seperti dale syurgo? Nah. Dale barzakh sakni tu, Tuhe ake tunjuk, wi raso dan sebagainyo lah. Dah, kalu kito tengok, sayo nok tengok dah dale kitab sayo ni, iaitu tente ore panggil alam barzakh, dah, hari akhirat, sebelum pado hari akhirat sakni tu, yo ado alam barzakh dulu. Nah, gapo tek ado. Kalu kito tengok, alam barzakh 538. Alam barzakh ni, deh, iaitu alam di antaro mati dan bakik hari kiamat, atau alam di antaro alam dunio dan alam akhirat. Ahli barzakh buke mereko serto ahli dunio. Deh, make dan minum, mereko tok make dan tidok jugo serto ahli akhirat. Dibalah atah amale mereko dale syurgo atau nerako. Deh, buke supo nge ahli dunio duk make minum, tidok. Buke sapa nge ahli akhirat tu, dok. Nah. Dan dale alam barzakh sakni tu ado pertanyae malaikat dan ado dhaghtatul qabr. Dhaghtah yakni teke kubur, kubur ni teke. Nah, kalu ore hok molek sakni tu ake dijawabke lah. Cumo ado azab kubur dan nikmat kubur. Ha, azab kubur ni pun ado dan ado nikmat kubur. Nah. Hok nikmat kubur ni, azab tu, nah, dan dio buleh raso nikmat. Ado nikmat dale kubur. Dah. Dan ado azab kubur. Nikmat dale kubur tu buleh raso dah bau syurgo. Dah ado bau syurgo. Ha, ado tunjuk, Tuhe tunjuk ke dio. Ha, lah tu. Adopun azab kubur, hok Tuhe sebut, "An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya. Wa yauma taqumus sa'ah adkhilu ala fir'auna asyaddal 'adzab." Jadi, dibentangke azab kubur di atah Firaun. Dah. Ha, azab tu ado, nikmat tu pun ado dale kubur sano. เสื้อผ้าของแม่ ni jawab doh ni doh. Kalu ado soale gapo tu buleh tanyo ke doh, kito ado maso tok banyok doh. Sayo pun dok, Taliban tu kito kecek doh setengoh je lebih doh. Salam babo, อยากรู้ hadisเกี่ยวกับนักรบอัฟกานิสถาน สัญญา Imam Mahdi ไหม Deh, takdok hadis gapo hal ni, takdok sebut tente Afghanistan ni. Deh. Ha, pah tu pulok tente masalah Imam Mahdi ke ado bersangkut paut, takdok. Dok. Dio harakah Taliban ni satu geroke untuk nok tubuh negaro Islam, nok jadike imarah Islamiyah tu yo. Takdok gapo hal ni. Deh. Ha, dan dio masih dale marhalah percubae ore panggil. Nanti tengoklah. Deh, kito nok keno tengok lagi. Dan nok buleh bangun setaro mano, kerano ore hok pakak nok wi rutuh tu banyok. Ore tokse wi dio bangun tu banyok nah. Deh. Ha, tu. Kerano hari ni ni, ore tokse wi kerajae Islam ni ado atah dunio ni. Semuo sak ni nok wi demokrasi so. Deh, Amerika, yo kerano bilo demokrasi, yo buleh kontrol semuo. Yo buleh kontrol semuo. Dio ke Kontrol, jadi pro pengaruh dio belako, gitu yo. ช่วยชี้เรื่องวัคซีน แอสตราเซเนกา มีข่าวว่ามีส่วนผสมของหมูจริงแท้อย่างไร Vaksin AstraZeneca ni mengikut sayo duk baco lah, dio kato tidok ado campure daripado babi, takdok. Deh. Takdok. Waktu tu berito angin sahajo. Berito angin sahajo bahawo AstraZeneca ado campure gelatin babi, tidok ado. Deh. Ha, di Indonesia ado tubik bahawo ulamo dio fatwa hare, ado. Nah. Ha, kerano vaksin yo ado pilihe, yo keno carilah. Yo tak leh kalu ado capur babi, tak leh kerano yo ado pilihe. Yo tak ado jadi camping, kerano kito ado banyok ke. Ado Sinovac, ado Astra, ado Pfizer, Sinopharm, deh. Dan ado banyok lagi bendo-bendo yang buleh kito pilih, tak ado capur denge gelatin babi tu banyok. Sebab tu, kalu ternyato kato ado babi sungguh, tak leh nok bocok. Deh. Ha, kerano hare ke, babi ni حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة. Sebab tu tak leh lah. แม่ป่วยป.ส. ไม่ได้แล้ว เราจ่ายข้าวสารครบ 30 เฉพาะแล้ว เดือน ป.ส. ซึ่ง 15 วัน แม่ป่วย ป.ส. ไม่ได้แล้ว เราจ่ายข้าวสารครบ 30 เฉพาะแล้ว เดือน ป.ส. ซึ่ง 15 วัน อยากทราบว่าฮุกุมเป็นอย่างไร Gapo 15 wan ni tak pehe. Yo gini deh, kito, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ore hok tak kuaso nok poso, iaitu ore tuo, al-ajuzul kabir, asy-syaikhul kabir, ore tuo so. Yang keduo, al-marid alladhi la yurja bur'uh, iaitu ore hok tak ado harape nok sembuh. Duo tu lah, hok tu buleh bayar berah selalu. Bilo bayar berah doh, tak ado gapo doh lah. Sudoh tak keno qada, tak keno gapo doh doh. Deh, kerano kiro gati denge bayar tu doh. 30 hari, 30 cupok bagi ore hok tak harak kato nok sembuh doh. Atau asy-syaikhul kabir, ore tuo hok tak rok sungguh doh. Mako gati denge berah supo nge poso lah dionyo. Deh, tok supo denge ore hok putuh. Kalu ore putuh ni keno qada, keno bayar kalu lepah pado 1 tahun. Ha, itu sajo. Wallahu a'lam. จีนอยู่เบื้องหลังตอลิบันจริงไหม บาบอ Adokah Cino duduk di belake Taliban? Hok ni maklumat sayo tak dok, tapi ado ore วิเคราะห์ kato Cino akan dapat. Tapi ore panggil, sayo dengar นักวิเคราะห์ hok Isle lah, hok Ikhwan, dio sebut, dio kato meme rancang Amerika nok wi negaro-negaro Isle naik. Deh. Contohnyo Turki, Erdogan, Tayyip Erdogan akan teruskan lagi. Kerano gapo? Kerano nok jadi benteng, nok jadi pagar untuk Europe ore panggil. Deh. Lepah tu pulok, iaitu Afghanistan negaro Isle. Di segi ekonomi tak apo, tapi di segi ni yo tak turut Cino, tete masalah tentero, askar gapo semuo tak pengaruh. Dan kito raso lah, wallahu a'lam, lani tu banyok negaro-negaro Isle pakat tumpu pado Turki. Contohnyo Kuwait, deh, kerano Turki pakat nok beli alat pere daripado Turki. Dan Tunis contohnyo, Jazair contohnyo, lepah tu Libya, banyok-banyok, Somal, deh, banyok ngadap kepado Turki lah. Deh, buleh jadi kerano Turki sakni alat pere, lepah tu kepercayae ความเชื่อถือ sakni tu tinggi. Kerano Turki tok tipu lagi. Deh, yo wak kecek lah lah tu. Sungguh-sungguh. Lepah Cino sakni tu, kerano dio border denge Cino, ke. Deh, yo ado tali luh tu, ke. Yo sapa Cino tu. Deh, ado, kerano ado แผนที่ luh ke kawase Afghanistan. Deh, hok tu border denge Cino. Jadi, kemungkine lah maso depe sakni tu masalah kereta api, masalah pengangkute lah. Nah, คมนาคม sakni tu ado hubunge bena lah denge Cino tu, yo baso dio lah tu ekonomi. Tapi Cino duk belake ke tidok? Cino duk belake tidok. Deh, Rusia ke Rusia tidok jugo. Deh, Taliban ni Pakistan lah. Kalu duk belake dio pun, wallahu a'lam lah. Apo selain dari syurgo dan nerako, apokoh itu Araf yang dikatokan ado jugo ore yang amalannyo tergantung dio tak leh ke syurgo dan ke nerako? Mungkin sayo saloh faham pasal deh, dio tidok ado doh ado syurgo denge nerako yo. Kalu ado al-manzilah bainal manzilatain itu Mu'tazilah. Pegange Mu'tazilah, murtakibul kabair, ore doso besar itu tidok dale syurgo, tidok nerako, ado satu tepak. Hok tu, nah, di sisi puok Mu'tazilah. Adopun ore Isle ni ado duo yo ore ni. Nah, imma kepado syurgo, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun, ammal ladzina amanu wa amilus solihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Adopun ore berime amal soleh, mako tepak dio duduk dale syurgo. Wa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun nar. Ore melakuke fasik, mako tepak dionyo nerako. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu adzaban naril ladzi kuntum bihi tukadzibun. Tak tu yolah. Azan ketiko lafaz as-salatu khairun minan naum, kito nok jawab apo? As-salatu khairum minan naum. Jawab sadaqta wa asabta. Deh, sadaqta, bena, betul dan keno apo hok mung kato. Sadaqta wa asabta. Nah. Wa jazakallah. Nah. Dan Tuhe akan balah mu. Jawab gitu pado ketiko tu. Line teruk pulok, tok leh nok denga apo yang sayo tanyo tadi pasal syurgo nerako. Deh, line sakni tu kalu duk di Thailand ni pakai hok muroh. Deh, 30 riyal yo, 300 kok sebule tu, tahe sayo duk live ni. Semuo ni 300 kok yo sebule. Alhamdulillah. Dah buleh kito live banyok. จริงหรือไม่ วัคซีนรัฐบังคับผู้นำศาสนาต้องฉีดทุกคน อิหม่าม บิลาล คอติบ Dah. Takdok, kerajae takdok bangkap. Deh, tapi yo ore panggil supo nge Phuket, nok masuk tak pocok tak wi masuk, yo bek tu. Tapi lo ni ni ore panggil penyakit tu banyok daoh doh. Deh. Pah tu meme kalu keno ni turun ปอด ni takdok nok kiro. 1% yo mati, teruk 5%. Lepah tu hok keno berubat 17%, hok takdok raso gano lebih pado tu. Ore hok keno penyakit tu. Tetapi bahayo bena. Bahayo. Turun ปอด ni mako gi lalu doh. Neh hari yo, gi. Deh, ni rumoh sayo ado. Dah. Mati. Deh. Nok wak lah mano, tapi sebab tu kito buleh jago-jago yo lah. Pocok takdok po ore, takdok jadi belana deh. Hok sakit, hok ado ผลข้างเคียง tu supo sayo doh. Deh, demo lain takdok, takdok po, yo ado gitu ke. ข่าวว่า Taliban, habih doh ni. Assalamualaikum, apo kito ore lua duduk Malaysia tok buleh gi sembahyang Jumaat. Dio tok bagi, kito duduk tepi masjid, kito denga azan. Nah, sembahyang Jumaat, adokoh kito buleh sembahyang Zohor di rumoh selalu atau keno tunggu wi ore sudoh semaye Jumaat dulu, baru kito tunggu ore sudoh semaye Jumaat dululah. Deh. Kito duk tepi masjid yo, kito ore lua. Nah, kito nok semaye Jumaat rumoh kito turut tak leh. Deh, kerano yo keno ijtimak duk satu tepak. Deh, oleh tu kito nanti yo semaye sudoh, mako kito semaye Zohor. ทำไมคนถึงกลัวกลุ่มตอลิบัน และทำไมชาวอัฟกานหนีทางไม่ยอมรับกฎชารีอะห์ Deh, supo sayo dok sebut tadi, yo puok-puok hok belake ni tu budok-budok hok takde doh. Ko maso Taliban naik dulu. Jadi ore dok sebut Taliban takdok molek sore habuk. Pah tu budok-budok วัยรุ่น baru ni, yo suko deh. hiburan, suko internet, TikTok, suko gapo semuo. Yo takut, kalu kaji Islam hari ni takut tak katuk, tak leh main Facebook, tak leh main gitu gini, mace-mace. Deh. Apo maksud makrifat dan hakikat? Wajib ado, mustahil ado, harus ado. Maksud makrifah tu makrifatullah, iaitu kena Tuhan. Kena Tuhan. Kena Tuhan ni iaitu ado duo, kena sifat-sifat Allah. Yang keduo pulok, kena dah, iaitu kito kena Tuhan, kito mesro dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kito taruh siqah billah, taruh kepercayaan kepada Allah, kito yakin kepada Allah. Supo dengan waktu Tuhan sebut, "Fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha ka dzikrikum aba'akum au asyadda dzikra." Deh. Mu ingat, mu cubo ingat, bayangkan mok pok kito ke, pok kito, kito duk sekali ngan yo. Ha, kito yakin ngan dio kato yo saat ni tu tak biarkan kito, tak halok kito, dan dio akan jago makane kito, minume pado kito, dan kito yakin kato yo saat ni keno tulung kito. Semuo bendo tu ore panggil, deh, makno makrifah. Makno kito kena Tuhan sungguh tu lah tu. Deh, kito yakin mesro dengan Allah. Kito yakin sungguh. Deh, bahawa taruh siqah, taruh kepercayaan Tuhan sungguh. Wa 'alallah, sebab Tuhan sebut kan. Nah, innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Syaitan tak boleh menguasai di atas orang berime. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Mereka tawakal di atas Tuhan mereka. Bergantung sungguh. Dari situ makna tawakal, makna tubik pada makrifatullah. Ada pun hakikat, ada sebut hakikat. Nah, hakikat ni iaitu lawan dengan syariat. Nah, ada setengah kata hakikat ni, nah, iaitu, apa ni, maknanya syariat ni hok zahir kita, Tuhan suruh buat itu. Ada ilmu hakikat so lagi. Ilmu hakikat hok orang tasawuf sufi, dah banyak ke ada sebut hok hakikat dan syariat. Dah. Ha, maka hok kita ni Tuhan suruh syariat. Nah, lepas tu hakikat, hakikat hok orang tasawuf saat ni tu. Nah, orang panggil hok dia dapat melalui hakikat dia saat ni tu. Nah, kita ni, hok ni dah cukup dengan syariat. Ya duk situ ialah. Dah. Ha, tu. Tapi adalah benda-benda hakikat saat ni tu. Wajib adat, wajib adat ni benda hok wajib pada adat. Adat biasanya iaitu benda ni kan berlaku lah tu lah. Sepangah adat buah. Duk buah tubik benda tu, sokmo pun tak tubik ko lain, panggil adat. Dah, maka wajib adat lah tu. Dah, dan mustahil adat, mustahil adat ni pada adat mustahil nak berlaku benda tu. Harus pada adat benda yang boleh harus pada adat. Sebab tu bagi orang Islam, bila gi timbul benda-benda hok pelik-pelik, tak ada masalah ke apa, kerana kita ada akidah. Contohnya kita kata, kalau buah kelapa, dah tubik buah dia, bagi orang Islam biasa ya. Kerana apa? Kerana itu dinamakan, dah, benda hok pelik, bukan benda harus pada adat. Maka bila kita tahu harus pada adat, ada masalah. Dah, tapi dah perasaan pelik sikit tu lu. Ada seorang dia tidak puasa dalam masa 3 tahun. Kemudian dia mati, macam mana ibu dia nak bayar beras? Kalau 3 tahun, sehari secupok. Hok tahun mula-mula tu, seharinya 3 cupok. Kerana 3 tahun dia tak puasa. Dah. Maknanya, hok tahun mula-mula, hok tahun mula-mula dia tak puasa ni, sehari 3 cupok. 30, kalau 10 hari, 30 cupok. Maknanya 90 cupok. Tahun yang kedua, ya 2 cupok sehari ke? 60 cupok. Tahun tiga, 30 cupok. Ha, campur semua tu. Dah. อยากทราบว่าถ้าจะทำสินค้าอาหารแปรรูปแบบแพ็ค เราจะทำโลโก้ฮาลาลเลยได้ไหม หรือจะต้องไปขออนุญาตก่อน Ambik lagu halal sakni tu keno gi อนุญาต dulu. Tok tanyok kok li, muroh yo. Babo ore mati tok baya ute, roh tok naik ke langit kalu tok baya, keluargo tok baya, selamo mano koh roh dok mace tu? Doh ore tok baya hute ni dio tok ake dapak masuk syurgo, dio keno tunggung tue hute dulu. Doh sehinggo tue hute maah baru dapak masuk syurgo. Doh, banyok tu sajolah hari ni doh. Terimo kasih semuo yang masuk, insya-Allah. Nati tafsir esok lah. Male ni nyo. Nah, kito ni ado demo tanyo gapo so lagi ni. ถ้าวันที่ 1 มุฮัรรอม ตรงกับวันอังคารจริงไหม ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือเปล่า Bendo ni tok semestinyo, tok wajib cayo gapo ni. Ni firasat ore mujarrabah, duk tengok-tengok perati gitu yo, bendo tok semesti. Kerano semuo sakni tu terseroh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Semuo bendo sakni tok ake berlaku melainke apo dikehendaki oleh Allah. Sebab tu nok kato 1 Muharram sakni nok timbul tu ni tidok semestinyo. Dan tok wajib iktikad gapo doh kito ore Isle. Dan setaro tu yo kito. Banyok sajolah hari ni. Terimo kasih semuo yang masuk. Dan kito jupo lagi lah pagi esok. Pagi esok ni kito tafsir sokmo lah. Lepah tu buko soale gapo semuo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.